Giovanni, un pronostico per Padova-Triestina. Ma i pronostici si sono fatti bene, si è sbagliati, 2-0 però. 2-0 per il Padova? 2-0 per il Padova. Gol di? Segnano Soncin e Trevisan. È finita.